Watukufu wandzani wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, nyi ikao nyi udunge matangazo yahe le daho la Tropic FM, ngarimbushuriyaoni kheri na salama na amani dju yahanyu. Leo tarehi 26, mwaha 2024, leo djumwa, usiku mtukufu. Ngariomba Mwenyezi Mungu ke ibada rafanya, Mungu aikubali, udjo ikubali. Rwalio ho masiwani, rwalio pvondze. Haini mndru Mkomori wandzo yandjie harumwa Europa, yatsahe maesha, Mungu ambulie ulo mwade, Mungu ambe unono. E maesha Mungu ya basa uwe, hasontsi pia. Ze rehema za Mwenyezi Mungu zimwendelee, zimwendeleeni, zirendelee, Mungu arehemu wananyasi waritrendeya, ikao ngadjo enda rawaswili. Ngamrengwe shwaba shina mi na Madame Ben Swaiba, Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité. Habari za Comores, site nkuu ikao ngamwamini, yahe Comores, habari za Comores, habari za Comores. Wananyasi kwa utsambaze ani matangazo ya daho la Tropic FM. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha Marseille, Jemi de la Pierre, grand notable. Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi, Paris, Madame Docteur Dada, Marseille. Amada Mohamed Dikero, Badruddin mwandzishi jimla wa daho la Tropic FM, Mohamed Issa, Jabir, Tosa na Salam, Paris. Na mpartage émission nyi mdjo koheya, na mpartage émission, haukaya ngarimwombao Mwenyezi Mungu, si umwambiani ka kozi djo udja zidjo uka sirini, kozi djo utsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao, le grand révélateur Abobo, Ntosa na Salam. Na mdota ze j'aime, bale oti flash wakado mbili. Ili ya ubare ze émission zahatru. Watukufu wandzani, mada ndzima ndiyo ridjo hujimliza pvanu. Haini ikao hatrendeya heya ngamumtoso, wa alaikum salam. Rashwa Hier, Tosa na Salam. Ye mada yari hantsi pvanu mada ndzima basi. Na divers ikao ngazidjo uka costaud, zizibe, harumwa mpango wahatru. Nde mada ya Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, holiho 2016, yaonesa husoni mwa wo umma, yaonesa ze twabiya mbungufu zarendwa ne CENI, ze voti zarewa deuxième tour, rangu premier tour, ze natija zatolwa, rizo e CENI watowa, rizo o cour watowa, zatsulolana. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, ha, ngaridjo monisa mbapvi, no wandru ikao ngwamdungao, riwaonese uka ze ndrongoo zidja matsoni dja djandze, zirudi ziredjezwe makatrendani wayo, he kalima yahahe, bwana Colonel Azali Assoumani. Yaani, wodo pvanu udjo ukantsi risiwa. Ngamwandiso na ubushuriya mwananyasi tso ikao haheya pvanu usiku wa leo inu. Tsimfanisa na mwanama ikao haparo reconnaisse. Ngamwambo ndaye, mana ndjamrambua ndrongoo le dzina, sha ngamumhishimu na humtosa, mwananyasi ikao hahimilia yezi ya Fakhamat al-Rais, Colonel Azali Assoumani. Hafedhehi wandru ndrongoo, hamba ndrongoo, ndrongoo zatsuka udjiriya wandru harumwa e campagne, leo hasubuti hahimi pvanu, he adabu, no usalama, no ubinadamu ka Mwenyezi Mungu hambao, hatsaha samaha, hosoni mwa makalima ikao hakauyamba, harumwa e Komori, wakati wahe siasa, haonesa wo ubinadamu wahahe, naye hapara, wandru ikao kwadjaka pvadzima, wadje wasamilihane, naye harudi hapara, wandru ikao ngwaamini u Colonel Azali Assoumani, hau watso mwamini wadje waenshi pvadzima, waunde ntsi. Ngamdjo mrekebisha yapvo, sha nimwambiye ka tsimshukuriya, tsione video, munyiwono, mna idjana, ntsumrambua le dzina, hapva nkandu, hako garini hahe, ikao ye mbenufu wahe parti CRC, mwanama Mulina Kosudja ya pvarma le djidji kula Singani, Ntosa na Salamu ya pvanu. Professeur Muli, ngamubushiriyo mwana masudjai. Tsidji amumfanyiso sawa, eba ola mtihani ikao mwananyasi mtukufu wa SRC, eba tsi ndaye, sha mi ngamuamini ka ye mnaidjana, shababi, ikao hadir ani ngu amini uka hamba makalima tsotsi ndao, ngamwandzo nimwesheleze ndrongoo, holiho ndo ubinadamu ya wamba pvanu, holiho nde samaha ya itsaha pvanu, ndrongoo ze wandru kangwashinda nao, hau washindana na Colonel Azali Assoumani, nirudi ndrongoo ze wandru wadamu wahe parti CRC, uka wo ubinadamu ndaula ndo. Sha ngamwandzo nimwesheleze ndrongoo ndzima. Kuna udjuwa bo mwananyasi, upare wo wandru ikao, wamba wapvoha ze voti zinu, wadhulumlwa, uka wadje watsanganyihe, mfanye hazi pvadzima. Uka ngamdjo subuti nuhambiye holiho wena hikima, mana mdru haono, e shari wakaniyo, ani nde vision wakaniyo, huonesa ubinadamu leo. Nirudi nihuredjeziziye, mwanama mtukufu. Na nyi wandru ikao muhimiliya Colonel Azali Assoumani, mwamba uka hahundru ze voti. Na mtawe le dzina lilo ba wallahi, oha Mwenyezi Mungu, ye utsosiri uka Colonel Azali Assoumani havotewa, ngudjo hundrana na madhwara, hunu duniani hata akhira. Heshe idumbiyo shaho wa Komori ikao, wakoza ze roho, wamba wapvoha ze voti. Ndjatiya taliki, ndjatiya makandida. Donc mwananyasi mimi tsikandza nihonese uka ngapvo mvundziso muo mhuu, ngapvo madhwara mahuu. Oha Mwenyezi Mungu, ye mndru yadhulumu mndru, ze voti zila, ye mndru yadhulumu mndru. Eka wewe ngo amini holiho utsaha samaha pvanu. Usiku wa leo inu djumwa, usiku mtukufu. Ngo amini uka kweli Colonel Azali Assoumani havotewa. Ngawe na haki upare wo wandru, udje uwambiye ukaya, na mdje riunde ntsi. Sha ika ngotso ishiya hanywani hukaya rihundru. Bahi tsaha isamaha yeli watsaha, sha udje na istighfar ha Mwenyezi Mungu, ba bo mwanama, esafari ya leo inu, ngapvo wanadamu wakoza emiyo yahao, harumwa ze voti zila. Ngapvo wandru waduhazi wakoza, ndo ndo ndo, ngamdjo subuti niwambiye uka we mwanama mtukufu, waheya pvala, na huona waka namna nafaya, siku wa djumwa, watsaha samaha makalima. Ikao, emakalima yao, hakika haonese namna iyo. Hatsaha samaha. Sha kaswiri, uke mhuu wahe daula kweli havotewa. Eka kutsi swiri, tawa. Rudi. Nirudi nirongoze, wandru ikao ngwambao ka Colonel Azali Assoumani havotewa. Neke kweli ngamdjo amini umu. Neke kweli ngamuamini umu. Mtsitsodunga le povu. Kamdjaka hoseni. Ngapvo wandru waduhazi yapvo, wafanya we ibada yahao. Ikao ngedjo hulembeziwa, ngelembeziwao hasibabu, le makalima wayatekelezao harumwa, hani hodjitamka uka emndru oyi hahundru. Ba de ka ngamuamini uka kweli mkoseni. Ba de ka ngamuamini uka nyinyi mka pvadzima no wandru wakahufanya le djunduo la uhantsi ze natija za Colonel Azali Assoumani. Sha eka nyi wandru kamuamini ze fikira za Colonel Azali Assoumani, bahi, mwambilwa mhundru, bahi, na mtsabuhe, sha mndru atsidjinike swiri hahimi mbaba hanu harumwa micro, hamba, ba wallahi ngapvo makosa madziro ha Mwenyezi Mungu, na wandru ikao wadhulumu, haini mndru yadhulumu, ngudjo dhulumlwa, naye ngudjo isa naye. Pvanu nyinyi watukufu wandzani, mwahimilie ma opposition yanu, muamini uka ze voti zinu mrengewa, na muamini uka kweli, na muamini, mtsikaze mndru ndrabo, mtsikaze wandru ndrabo. Sha hususwan ngamrudi nihatimishe pvanu. Emwanama yafanya ungwana, yatsahe samaha leo, hima kalima ikao yatokeleza, na huterroriser wandru harumwa kampanyi, yaonesa tsikandza nirudi nimredjezizie. Nimwambie ukaya, eka kutsi swiri ukaya ye mhuu wahe daula havotewa, ka harumwa ye swarafa ya ukaya uhimilia mndru, nge raisi wahe daula bahi, sha mtsidjinike swiri, utsido hamba ke mhuu wahe daula havotewa, sawa na Mahamudu Fakiri Mdadadi, ministre de l'Intérieur, uwo ngudjuo ka kweli, hahundrabwe udjuo ndaye na Mwenyezi Mungu, sawa no wandru wako ho CENI, sawa no wandru wako Cour suprême, wao ndo wadjuao, eka wahinyi, Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahimi hahantsi, ye mndru yahinyi, yadhulumu, ngena ye mbuda yahahe yadjo humrema, maudu tswa kiyama, uke, utsike mingoni mwa wandru wadjo kuadhibulwa, ba ze ndrongoo zinu ngapvo wandru wazifanya omzaha, hasibabu nde ze voti zinu, wehima wamba ngoroti, na ndrabo watsohuzidjuwa, na unu tsi mzaha. Ngapvo majaraha mendji wanadamu wendji wakoza, kaswiri uka colonel havotewa no binadamu, kaswiri uka kweli, ye mhuu wahe daula havotewa. Le grand notable Hadji Adam Ali Tosana Salam. Apvo nge tsikandza niwonese mna refrain woyi, mwambieni uka mimi, mi usubuti tsonesa pvanu ukaya, kozidjo udja zidjo uka sirini, kozidjo utsatsa tsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao. Mwana maswabaha Asman Tosana Salam. Amin, amin. Tosana Salam. Na mpartage émission, mtieze j'aime, mhentsi. Wanadamu wendji wakoze miyo, kaswiri, yo esama hawaitsa pvala, kaswiri ukaya, hofanye appel, utsifanye mndru appel, uka ndzo be mhuu wahe daula havotewa. Tsaha samaha, hama ndo binadamu wao. Na nyi ngamumrongozoni, nyi wandru mtsongo hima pvanu mriyao, mtso namba contrôle. Mtsongo hamba ndrongoo, mtso uzidjuwa, mwatsuka apvo wakati zaka uwaziwa, mwatsudjuwe zadjiri, mwatsudjuwa, mi ndjamba, mhuu wahe daula kadjavotewa, ngamweshelezi zio mwana ama yafanya ungwana pvanu. Leo yatsaha samaha, nimwambiye uka utsifanye appel, uka wandru wadje watsanganyihe, nawe kutsiswiri uka Colonel Azali Assoumani havotewa, hanikiwa wo usukani wahe masiwa. Sha eka ngawe swiri, uka Wakomori wamtsaguwe mhuu wahe daula, ngawe na haki. Yapvo ngamrongozo ye maranya yontsi piya. Rwa soutenir we CRC, na mtsawe madhambi ba ngapvo wandru wadjo ufa nayi, uha Mwenyezi Mungu wadjo henda nayi, hasibabu nde ze voti zinu, hodhulumu mndru, maudu tswa kiyama ngudjo onesiwa djau. Djau, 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 djau. Untsi mzaha. Sha ngo ndo djo soutenir candidat. E président hangu utsoyi. Arambilwa kede yahundra, apvo basi samina wa atwana. Pvanu nyinyi mwamba umbohwa, na muamini uka kweli mbohwa ze voti. Na muamini ka mbohwa ze voti. Apvo nge tsikandza nitse mna entre parenthèses, ba zindjibiya, usiku wa leo inu naona shababi mdzima, yaka harumwa ze campagne tsena haka usoni, sha tsi mndru azale dzina. Mtukufu, mra Mungu, katimizo hura Mungu waho, utsido hamba ka, e mhuu wahe daula havotewa, ba ndeka ngawe swiri. Ba ndeka ngawe swiri. Eka kutsi swiri, ye soutenir siasa, ne ezi, ne ze promis, wanikiwa, eka visa, eka mbahazi, eka ndrongoo zindji mana nga wandru piya wafanya mikataba. Sha ngamwandzo niwonese, nyi wandru ika mfanya mikataba pvanu, ne ezi yo, mtsido hima bohwa Mwenyezi Mungu kazirendwa, hwamba ndrongoo tso uzidjuwa. Mtsido amba kaye mhuu wahe daula havotewa, kudjako CENI, kudjako Cour suprême. We tsi nde ministre de l'Intérieur. Utsife nayi bure, hauka amina uyakini uka hwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kana upardonner, mba mndru itsokao, tsi piya yahinyi, yadhulumu. Mwana ma rebelle Ahmed Tosana Salam. Tsi mzaha ngapvo Wakomori waduzuha. Zifuba zaho zikoza, zilo na majaraha, wamba wahibiwa ze voti zinu. Wandru waduhazi wende swambiyo, ndjatiye makandida, ze mali zahao, ze nvu zahao. Na mwesheleye, djaza hafu kapvatsi udjuwe zo ya uzisiwao. Kweli 2019 hamba kweli. Kweli hamba ndrabo, Allahu a'lam wa rasuli, nge hozimu iho, Mngu ngudjo mrehemu. Yo nde ze nyasi yo nakandza neshelezi zi. E nyinyi pvanu mwambo muhibiwa, na muamini uka kweli. Sha mndru atsime pvanu hatiya propagande. Watukufu, tsiparo mwambiya zo pvanu. Docteur Fadhil, Gouverneur wahe she isiwa sha Mwali, uka ngodjo nda rampa, ngodjo nda hema nywaho. Haferesheya ye mwanamshe ola leo, Bibi Shamia, djau, yavotewa Mwali, hamwandzishiya, tant que gouverneur ngudjo fanya passation naye naye. Mwono wa Komori, namke makini. Hamferesheya, wola Fadhili, tsiparo hwambiya zo le Moroni. Harumwa ze mimbar za Tropic FM ukaya, kuna ukaya apvo 2024. Kuna ukaya. Nawe hwamba ka ngodjo nda hata 2025. Hamferesheya mwono le fumbi yalitiya. Uka ridhulumlwa. Karendo djao wa Komori. Tsi ndo kubali mwe hadalwa. Fadhili yaferesheya Bibi Shamina. Mwamba kana hwenda Bonovo. Ngudjo enda Bonovo. Swa ngudjo ralwa ha mizinga yantsiwa. Hayini sitsoka ngazidjoka. Parce que vous êtes pas de sérieux. Tosa na salama. Monsieur le gouverneur, eka udo andza ngangaliye ze interview zaho waka uzifanya na Ubeidi. Hili waka watakabari. Waka urongowa, ngarendao jusqu'à. Husisi, hasisi ledji Fadhili bo wa Komori mrangaliyao. Hasalimu amri Fadhili. Yabaki Docteur Shabuhani. Ngudjo hudja bahi. Mwamba kana hwenda Bonovo, ngudjo henda, ngamdjo husaluer. Mwamba mbuhwa ze voti, wa Komori wa Mwali ngwamlindaoni, wa Komori wa Ngazidja ngwamlindaoni, wa Komori wa Ndzuwani ngwamlindaoni. Namrentsi ye mishakala, mdo ishiya ze matangazo ya Daula Tropic FM, hauka wanadamu wanu ngari warambuwao. Tosa na salama. Docteur Fadhil hasalimu amri, hakubali ukaya Shamina havotewa, naye ngudjo enda afanye passation de service. Sawa ne gouverneur Mngazidja, mwanamshe hatru, ikao kapvatsi mndru amwona harumwa kampanyi, kapvatsi hadisa, ngulindo yende yakentsi afanye passation de service. Yapvo yabaki mwananyasi, vice-président mzamani, Shabuhani, ngodjo salimu amri pvaho. Twarhani wa karhani. Na mi tsimwambiyani uka, na ngamrendre hommage. Ngamrendre hommage. Ngamrendre hommage ya makamu rais Djanfar. Ho mdjitamko yatowa ledji kimwana Mwitsandraya, yazalwa ni watukufu, yamba isharia shinu ngisho shi ya roha, yafentiwa ni Fadhili, yafentiwa ne ma vice-président wavotewa sawa na Colonel Azali Assoumani, Shabuhani, hapvaha Shabuhani shili. Shili bo Shabuhani. Ni uhishimu. Djanfar inu mara mbili ni hutosa wewe mtukufu. Hauka ngodjo hisa avec la fierté. Shabuhani ngudjo langwe. Na yapvo yende yahamba ukaya Bibi Shamina kana hwenda Bonovo, sha ngamina uyakini ka Fadhili baada aredjei hata wewe, haukaya wa Komori, wo udunga ye matangazo yahe Daula Tropic FM, ngwa amini uzini na bauka, mi humdjuwani, nyi ma autorité, ranyi mlo harumwa yezi, ranyi mwandzo mdjiye, ngamumdjuwoni. Tosa na salama. Watukufu wandzani, ngarendeleyao ne barnamaji yahatru. Leo le 26 janvier 2024. Tsimwambiyani ka bo wa Komori. Inge mkantsi mdodunge matangazo ya Daula Tropic FM, hawelevu, hawelevu, ngamdjo do parisa ze conséquences, ndjo do monisani, uka kweli, je parle pas au hasard, mi hwamba ze ndrongo ikao ndizo mimi, mana wanadamu wanu ngamwaamini, ngamdjo. Tsiparo katsi pvanu ila djana tsimwambiyani ukaya député Umuri haka contre mwa Colonel Azali Assoumani. Basi wo usiku wakahanda watsanganyihe, wapvuhe ha mamvu. Wakahanda watsanganyihe, ndaona ye mouvance présidentielle ye CRC haonesa ukaya ye mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani, owanadamu wamzingiza inu mirwabwayi. Député Umuri hazamba, hadhwiri mwa ze micro za Tropic FM le Moroni. Ikao ngamdjo mtsinani pvanu mwishiye, sha tsitwale suala lahangu, wakati wa uzisa. Woyi mheshimiwa Raoul de la Pierre, nde ekipu ila kamili. Tsiwauzisa ka, yeka itsoka mshindwa. Bon, wasa wafanya déclaration. Inga mdjoko fanya. Hadjibu le suala lahangu. Sha haka ufinaliser, yaonese zila namba djana, uka kweli, ye mhuu wahe daula, hahimisiziwa ni wanadamu, ikao yanu, inu mibwabwayi. Tsizamba kamdjo natsahe bande, tsimwambiani bo watukufu, na muhime mdje mwishi. Ngeri djeri ndjia harumwa ye mada ya Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, 2016. Yo nde mada idjo funga ibaye, iboucle. Narendelee na rishile député Umuri. Samahani. Ya Ruminga. Siasa, harumwa mkontsi wa parti ya siasa, rikana vision, rianticiper vision iyo, karidjelewa, sha Mwenyezi Mungu adjaaliya, wandru kawelewa djana, waelewa ukaile ndziya leo. Inge mazahiri ni ba. Ngamdjuwao zatsongeza ufura abo harumwa parti hatru. Ukaya rianticiper ndrongoo, karidjelewana, ridungu izo rafikiana, riwashindwa leo, na ngamkubali ukaya wandru kao wonu makandida leo. Wawele ukaya, kena ukiri ya mendru kufanya siasa, wadje, ya profiti na expression politique. Mkomori ya ni ba oya one soka ngena wanu, kazi na wanu, halafu ame katsina. Yo, mi ngapvo na waharara, ngodjo niona, hata express ngodjo nivenga. Sha pvo kaya haraka madhamu ya siasa ngaruka. Zinu za Hadji Eid. Pvanu, pvafikira ma siasa, c'est pas statique, si kwende baba hali, ka ulo kalibiha. Siasa, unu, upeswa matso. Pvapvo kuzi tshivalo. Mimi na zihali, mimi Umuri na mheshimiwa tsuka na Francis Tega Luhanga, ukentsi na bahati ni ukaya, le président Azali. Wakamda mwana, mwana, je ne soutiens pas le président Azali. Nous soutenons le candidat Azali. Namwishiye. Nous soutenons le candidat Azali. Sho, ukaya wazao, karma ntsi inu, randzi ntsi inu, wandru wala wa liste définitive. Wanu pia wo sawa. Kapvatsi balo titre président, kapvatsi balo titre tshingini, wontsi pia wo makandida, wontsi pia wo sawa. Ini sharia sha Johannes Muzikati. Ngapvo, na magusi bila tano ba ili sha sawa ke rebe ngara tekono djina. Ranalize pvwatsina arrière-pensée. Ranalize pvwatsina ukaya, mndru hesa djifixe mahala. Sha ngasi tayari, rimete tous les sujets sur la table. Sho, ukaya, ngarama lukuzi tsi, ngapvo ikao wakubaliana ukaya, pvanu ritrendelwa, ngapvo wanu kuna ukaya mbateni. Wakati mmoja. Wakati mmoja. Ngasi tayari, kandida kuri para. Ngapvo, so, swala linu, ukaya, madeli mazamba, tsizamba, uka, Azali ya umbati, ya rumaze, zima ngasifanya pvanu, azivision magungu ya kufanya. Ani wanadamu kauje. Raisi wa ntsi kele sasa. Raisi wa ntsi kele sasa. Ufanya siasa utuifanya matsika kwa hadisi na uno ni swenzi. Watukufu wandzani, ngamwishao izo namwambiani hau. Ila ndo usiku, wananyasi wanu wakautsanganyiha ne mouvance. Wandjiye, wasaidiye mouvement républicain. Ezila ndrongoo hamba keka nde mawaziri nda wanu. Wahimiliya emwa e daula. Zéro fois zéro est égal à zéro. Ziconfirme pvanu ka mi bwabwayi mwishiya bwa Komori, ndjakandza ntseze visage, ila tsifanya, ndami no watukufu wanu, wakati wakafanya ze déclaration. Ngarendeleao bo watukufu wandzani, ikao mi tsi mlatseni wakati. Ngaratsahe, ezadjiri, wo usiku, 2016, ze voti zakahenda troisième tour, ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ye CENI, wafanya emadanganya hama ndanu wayo wayo. Ze natija wazitowa, zo tsi ndizo kuru watowa. Ye kuru izo watowa, mashakili mendji. Ye mhuu wahe daula, yakantsi naye na makandida, na watukufu ikao ngwasa wafariki, yakaulaani, yaonesa ukaya kakadja solution rafanya, ze instances zontsi pia, rangu opinion internationale, rangu, mana we ngulo na expérience ya rumenda, kwana ureconnaisse ze voti izo, eka karidja zafanya. Kweli, ndrongoo mbili ngazo nisa ukaya ze voti zipvire ha namna itso ndjema, ndeli hamba hesabu zila. Sha nyontsi pia mdungu juzi, izo ministre de l'Intérieur yahamba, zilo ikhtilafi ni izo CENI yahamba. Nafikiri kabo ze éléments zizo mbili ngazitoshao waka ila pouvoir wiyo, watsodjishe twalili. Amwishiye. Waka ministre de l'Intérieur na CENI kwadjashinda towa chiffres za kasawa. Apvo yo nishaka kweli ze ndrongoo djabere hela. Rangi apvo yo wadjibu yahatru ya ukaya wandru warentsi ze faida za kinafsia, tufanye shawiri hata ze ndrongoo zipvire heda lazimu. Akewa mana ndura mtsahe, wetsi dhwamana wa daho, hau wa mdji sha waye wahe daula. Na apvo nge bidi ukaya wanantsi wamkubali, abda kubaliwa ni wananyasi wa pvondze, nangwa coopération multi et bilatérale, ukaya haina wakati wa dungo towa mndru woko, katsina ila prestige, hau ila no mladhimu, lazima upande wahe coopération yetsoka ndziro. Ngafikiri ukaya ile nde hawadjibu ya ukaya haini za ufanya hata wandru wale na dhwamana zinu waelewa ukaya zinu uga djabira heli ya lazimu, wadjishe twanilia, ze chiffres zila udo towa, sha tsi zila towa. Ye pourcentage zangeza hudjumwasa, no wandru wavote walo wendji hana ono wandziwa, donc, apvo ndo hamba, apvo nge ngaromba Mungu ukaya wadjo raisonner, waelewa ukaya pvanu ntsi shiyengo, wala ntsi roho mbi, kapvatsi lo na intérêt, hata, hata, hata. Fikiri ukaya ntsi yahatru pia ngaromba dua Mwenyezi Mungu adjaanlie ike harumwa umakinifu, ike harumwa hawa ndjema. Donc, pvanu kapvatsi mndru ulo pvanu liya tsano, kinyume na tsaho no ndjema, apvo nge haromba Mungu, wao warenge conscience ne zadjiri, wakati ula, djetsanganya sontsi pia, rangaliye ze tactique za ufanya, hata ze voti zinu, zishinde zipvire ha hawa ndjema, tsena zishinde zirespecte e calendrier. Akena kapitali yo dépasser calendrier, apvo yo problème yasa, ndo yadjiri, ziromba Mungu ndo ukaya, basi, heli rifanye offensive inu, no msaada wahanyu presse, no msaada wa wandru pia, na ne collaboration yahe madhwamana wakubali, wakati ula ritsanganyile, renge za ula ngafanya no ze voti zipvire, rihundre dhwamana woko wanantsi wadjo mkubali, ha ukaya havotewa hezi sharti za lazimu, e communauté internationale wadjo mkubali ba havotewa hena mlazimu, ili yashinde ntsi yahatru, ya itrenziani, harumwa mihimari yao ya maisha ya mtafsiri, wandru watabiha, washinde hundre shawiri, apvo, kapvatsi nungu hamba zindji, apvo ulinda ze suala za, hamba nizezi, harumwa izo, sene hamba. Watukufu wandzani, izo ndizo nakandza nihentsi pvanu. Mwishiya izo mhuu wahe daula yazamba ila 2016, ziyehwa, riyeha, rikahandza djeri muziseni watukufu. Nyono kamuhimilia ye mhuu wahe daula harumwa ze voti zinu, ratrende ramonisani ukaya mndru nafahamu, mndru natsitso hima djau bahari hafanyiliwa intérêt, mndru natsimane na mndru. E djana, hakika Mwenyezi Mungu zadjiri leo na sawa bin sawa. C'est Colonel Azali Assoumani. Mwaona hata renda voti za troisième tour. Mwaona watukufu wakawala. Wala ngapvo wana akili. Ko zidjo hudja zidjo uka sirini, ko zidjo tsatsa ya tsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ya uhusi, shwari ha uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Dje ngamwonao dje, watukufu. Mwahimilie CRC, mwamba omvotewa. Nde mana makana mwesheleye, mndru na keswiri, be zadjiri, Mwenyezi Mungu atsorudi hazifanya, wizo, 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 wizo. E Mwinyi, mwishiya hazamba e Mwinyi, eka kapvadjafanyiha mwelewano, e communauté internationale kwana hu kubali. Iyo na mwazi, 2016, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Wanadamu, narike harumwa hikima, wanadamu ridjuwe kaya, inu ndzia ripvirao, wanadamu naridjuwe kaya, mndru atsitsokubali hutrendeziwa, fulana hundru, ukoseni, ngozidjuo. Ngaramba ngariswaliu, ngaromba Mwenyezi Mungu rihisendro, kamkaradhi nyondo mwanike mba iza promesse. Mba soutenir candidat, karambilwa hahundru, mndru nadjwamba rambilwa hahundru. Utsirenge ushahidi wa ndrabo bo raiya. Utsirenge ushahidi wa ndrabo maudu hurwa wedhima yo hata maudu siku ya kiyama. Rangu ye Union Européenne. Rangu ye Union. Zinu zontsi pia. Hazijimlisa. Mzishiya mumono ye mhuu wahe daula ikao ngena mandat ye makati yanu idjo uhisa le 26 mai yarudi ya renouveler wanyorwadje. Kamzambono. Ka Colonel Azali Assoumani ngwendeleo ne mandat 2019 bo watukufu wandzani. Eka mumwono haroha, hapashiya, eka mumwono ngwendo msafara, inde mandat ya 2019. Watukufu, mdungao ye matangazo, mwelezo wanadamu ikao, ani zitswa zahao kazisuelewa. Ngudjo korudi, yeka 2024, le 26, yadje yafanye investiture ya 2024. Sha ngapvo mishakili tsanu ziparihaniha, yapvo wala wandru wavundzwa yo muo, wala wa makandida, wakantsi wa réfléchisse, wamba, omtowa ye mhuu wahe daula, nde namna inu, mali, na nvuu, na wanadamu, wendeswa mbio, rampa, mvua, djuma uhudumu ye makandida hao, djuma andzo wabadili mwendo. Wakoze mio, wakoze mio. Tsena muhambio ka Wakomori wendji wakoze mio safara leo, haku ze voti za 2019, kazidjavundza hama nde za leo. Apvo nge na ri équilibre, rikubaliane bo watukufu wandzani, uka Mwenyezi Mungu, yeka ndo, ani, yeka tsi ndo pvapvatse makati yanu. Eke mhuu wahe daula hahundru, nyi wandru ikao ngamuaminiu, mtsutsana be, mnishiye raiya yahime, yadjwamba rihundru, wendo, ukanda. Nambuliye waka harumwa ze, zo MNUF, ndo CENI, ndo intérieur. Ba maudu, omla wa, o mwanadamu, mndru ngudjo onisiwa djau kamili ka, wala hamba ndrabo, hamba rais fulani hahundru, ngodjo remwa. Mna amini, zo yamba mna amini, ba untsi mtezo, udhulumu mndru, untsi mtezo. Inde expérience yahangu nakandza, ndotsaha wanarongoa mada wanu, harumwa ye matangazo yanu. Lindi, dje ndo sahilishana. Reonesana. Zila mziparisa ndaho, zila zipariswa ndaho. Ziyehwa, parce que wambilwa ngaridjo kodo onisiwa. Pvo ruono hunu ulemenguni mndru aonisiwao, fatsuze maudu. Eka hulawa ye roho yahaho, ngosiso kaburuni hula mndru tso onisiwa. Wamba ndrabo, bo fulani, wahima pvala ba, wamba Azali avotewa. Wamba ndrabo, uhimi hwambia ndrabo, uhimi harumwa micro. Hwamba ndrabo, nya zingare ye adabu yahaho. Ngodjo, adabu tse, ngedjo hulinde. Hwamba ndrabo bo waziri fulani. Hwamba ndrabo bo mndru wa kabiro fulani, o Cour suprême. Hwamba ngamdjo uona. Hayini yamba kweli ngudjo oniswa ze kweli. Hayini yamba ndrabo ngudjo oniswa ze ndrabo. Hayini ya dhulumu ngudjo onisiwa. Yapvo, watukufu wandzani, tsirongoza ze janibu zontsi pia. Tsirongoza ze janibu zontsi pia. Ro wandru wahimile daula, ro wandru ika ngwandzo watowe daula inu, kamrina keswiri nizo yambao. Na pvanu différence yahatru ni ze communauté zindrwadji, si wa Komori, ndapvo kasi maisilamu. Journaliste mdzima hatsodjo hamba uka ndrongo fulani fulani. She mana nakantsi, nionisao éditorial inu, ndapvo kasi maisilamu. Yapvo kasi maisilamu, riaminiu, ukaya maudu mndru ngudjo lala pvanu ke kadjuha, ya milwa kawo, rawe bo waziri, rawe bo raisi, rawe we bo candidat, rawe bo opposition. She ki journaliste wo mndru hamba, mndru hambe ha message ba, sho honika na nyasu ya rieshelezane ndiyo. Mi ndjamba Colonel Azali Assoumani kadja votewa. Ndjazamba, mi ndja ko CENI, mi ndja ko cour, sha tsamba ukaya mndru na amini uka kweli. Sha utsitsoima bahari wambilwa ngodjo nikwa hazi. Wambe ndrabo, utsitsoima bahari ngodjo nikwa visa. Maudu dje uhadalwa. Ushahidi ndaula. 2016, rende hata troisième tour. Pourquoi pas leo ratsuende hata quatrième tour? Hauka rusudjuwa udzima wa Mwenyezi Mungu. Naribushirane kheri na salama na amani. Ngamina mashikitifu yangu. Ngamweshelo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Aka wo raisi wahe daula ya Roma. Ngudjo muhifadhi. Mwenyezi Mungu yamtowe harumwa ze nguo yaliyo ndaye na Docteur Salami no wandru ikao wafungwa. Nimoniseni bo wananyasi wa Ndzuwani watukufu. Mlio pvanu. Uka ngamonao, wangazidja wanu. Ro watsohandza Sambi bo Wandzuwani. Ro wamwandzao Sambi. Pia sawa, woyi mlezi, woyi mbaba Mkomori, woyi raisi, woyi fundi, yarifaidisha. Na mi ngamuamini ukaya, tsikubali ka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafanya hazi zindji harumwa entsi. Djaparo mvoti, bitsi mndru wa parti wahe, sha ngamuamini ukaya dhwamana harumwa entsi, yaipvenuwa na ndrongo zindji. Ngamonao bo wananyasi wa Ndzuwani, mwahima contre Sambi. Kazidja, wandiso taza wandru hawo mo prison. Ah! Sambi nde uliwa pvone na Docteur Salami. Pvanu nyi namtso salegiri, nyi harumwa ho kutuzi, uka Sambi na feyo. Salami na feyo. Badi yo ketsina mba mradi. Namonise pvanu ka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yetsi ndi yahiba eshe, eka harenge. Yarohe. Salami yarohe. Angazidja ko prison atolwa. Ayi ni waziri amwenda arenge mndru wahe. Mwono. Dua zandisosomwa. Wi! Wa Moroni juzi. Mwenyezi Mungu awakubali dua. Momo. Wa Nkazi juzi wadjuha. Daud. Wanyu nyi namtso salegiri baadhwi ya Wandzuwani ka. Sambi nafe. Ndaye na Salami. Kaitsina tamba mradi, wao madhwamana ikao, maudu ngariwalindao wadje wafanye, izo wandisa harumwa entsi inu. Yo yakado abidi, woyi mwamuhimilia, raisi wahe daula, kamtsiswiri uka ngudjo endelea hata wakati fulani. Abadani kapvatsi, raye, ranyi kapvatsi udjuo, kapvatsi udjuo. Na mretse wana zinu dia sona tamba mradi. Baba Nurdin Mamadou hafungwa hasibabu Sambi. Eza mfunga, zitrendwa hama nde za Sambi. Ngenda hunge Paris. Ikililu ngenda hunge Mwali. Nyinyi wananyasi watukufu wa Ndzuwani. Mwahimilie Colonel Azali Assoumani. Na mke harumwa réflexion. Mwangalie. Tsimwambia ka wangazidja wanu, wanu watswayi. Nwatswayi, nwatswayi. Na mtsotsole, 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 mtsotsole hata mana hanyu. Mana hanyu. Mi ngamomba Mwenyezi Mungu ya bwari waswili, kamngwapvendza. Wafanyiha itrendwa idziro siku wa leo inu mdjini Vuvuni, récitation yaka ndziro, hauka ngapvo majeshi wata ukagul. Wende werenga wandru, haufanya enquête, hauwa uzisa, he zitrendwa ikao zipviri, he révolution yafanyishiha, ze semaine rakanizo, sisi ngarilaaniyo Tropic FM, otaze kagul, mdundji ya mo malahoni, nyi majeshi, ikao kamtsuwana nkodo, na nyi wandru, leo mdji wa Vuvuni, mna idjana uparwa le dzina lahahe, Hantawa, Najim, harengwa ha dharuba ho hahe, hakana mdrumshe yawo muzishia, mdrumshe haka hadhir, haka hamili, wa 4 mois, ipvuha. He dharuba wone mdrume wahe haka urengwa, mna motro, mtiti, mwanamshe, iyo tsi haki, ngarilaaniyo, iyo viol, iyo viol. Wotsi mdrume uko ngena arme, wotsi terroriste, na mdjiye ho maslaha, mfanye ze convocation mwaire, Nyi ndo nyi daula, mtsahe chef de village Mvuvuni, mumnike. Mumnike e convocation, yende yatsahe Nadjimu yamnike, ngudjo djirande quel que soit. Sha ze namna iyo, ngamonao ze sura zilo ne daula makati yanu, ngari amini ukatsi nde namna inu. Mwana uwo haka uperde mwana. Heze mvume, yaziona. Uone mdrume yaka ugama tano ndo kwa kadja wana sura ya. Mwana wasi botsi. Ngari laaniyo. She trendwa isho. Ngarisubutu rimwambiyeni ukaya. Ompango hatru sa ukaza kifu pvanu. Ngaridjo honana wakati undru wadji. Na humbushuriyani khairi na salama na amani. Nyawo nika umuhimiliya Colonel Azali Assoumani. Wakomori ngwandzao zitrendwa. Ngarandzo conférence des bailleurs de fonds, ila Paris, ema bailleurs wadje Komori. Karitsutsaha twarabu za mafête, karitsutsaha, ngarandzo action dingohi. Ze entreprise zibulwa. Karitsutsaha ufête, fête za magouverneur, fête ya nini, na mwabale mdjeni mwa entsi, yo tsi ndiyo Wakomori waliyo. Karitsutsaha fête. Hundru, hundru, na rindjie en action. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madame Nazar Mohamed Ali Soef. Marahaba mendji. Sasa legiri, na mdje, nyi nde mdrume yentsi, nyi wandru msoutenir o Colonel Azali Assoumani. Nyi mba, nyi maraiya. Sawa no wandru kao wabaliya, wadunge makandida ala. Kamtsuna udjuwa mangapvi ngaono ndaho pvi na mrentsi excité ana. Kamtsudjuwa ka kweli ye mdru yavotewa, kamtsudjuwa ka ndrabo. Na mdru hamba ka rivotewa, tsambilwa ni sha ufanya appel, na mdani shetwani, mtawe madhambi. Ba kamtsudjuwa mlinde wandru wako CENI, mlinde wandru wako CENI, mlinde wandru wako Cour suprême, mlinde mawaziri wao, maudu tswa kiyama. Eka wamba ndrabo yapvo ngwadjo huonesewa. Maudu. Udu hayati wahatru, inu passage, mahala ripvirao. Mdru atsirenge mapesa haya badili ne hayati ya, ani uhayati wa mdru ndo kaburini hula, hata wakati ridjo ufa, ridjusiwa, rilamlwa, ngaro ndo raonisiwa, ndrongo kumzishiya. Hayini mdru ngutrilwe daftari yahahe. Yahibiya Burhani ze voti ngudjoona, yahibiya Kiki ngudjoona, ngwatriniwa ho msingoni, ngarendawe mahala apvo ndo wadjusiwa, hayini mdru ngo nde yauzisiwa. Mdru ngone mwana, mdru ngone mdrumshe, mdru ngone mdjomba, kapvatsi mdru utsaho mdru siku iyo, mzishiya, nyi msomo bo Wakomori. Hayini mdru ngudjo hana ye mwana, ngudjo amba mimi tsihudji, we kundji. Ba nenge hunu ngari ya nshiu, tsidjuwa mana ribihele kumbi, sha hunu mahala ripvirao. We kunidji bo mwana. Halafu mtsudja mtsudunga ye intérêt za ndrabo, za hudo hushimu mdru, mfanye ndrongo, mshemeze victoire mtso huidjuwa, na mwamini wandru ikao ndo mwawadunga, ngami d'accord. Sha ho himiliya ndrabo, mtso huzidjuwa na mtawe. Na mtawe. Juzi tsishiya fundi la djana. Haka huonesa ze swifa haka Maore. Hata biho muwaye hata pvo yaonao wandru watsabuhao. Ho mfariki wahe mwanamshe wahatru, mwana hatru, Muslim, leo nde ntswa shenda. Bahi djana hatowa hindri nataka ulila. Ine ni mdru alili. Hausa we hima we. Kamrantsi. Leo nde ntswa shenda ya Muslim. Pvalili risasi Ndzuwani djana. Wao wandru waka ufetewe. Kapvatsi changement, raha kapvatsi changement, ye Komori raha kedja undra na changement, kandjo subuti na, ze taabu ngizo, ze taabu ngizo, hapva ze ndjeza mana, ngapvalilao risasi, ngapvafanyao menace. Wandru ngwatsushangayao, ngaritaabihao ze roho, ngebidi uri, ritemporiser, daula yahatru, watukufu wandzani, nganyi haki yahanyu, mtsahe wo wandru, waladhimu, ikao, waminyi, ikao, baadhwi yaho ngwambo kwadjaminya, sha wahezwa usiu, heze taabu za maesha, na wonu wanazidjana wataabihao, muwatsahe, sha nabaki taratibu, yurudi tsena ntsu amini ho warenga, kaitsina tamba mradi, hauka Komori ilendelea, ngebidi we Komori, mbuwe ze hazi dingohi. Mbuwe ze hazi, wafanya conférence ya mabailleurs, Paris yapvo, ngasina à peu près 8 ans, tsidji 8 ans, tsidji 4 ans, kapvatsi hata entreprise ya watsofanya mna itsungu. Ehe, wanadamu wa, wana wao wasoma ngwao yapvo. Zo Christian yangu, pvaroha wandru, wamba ngwandzo djo watowe ezi yo. Nyi nde mwahamba, uka, ngarao voti. Emwenda ula nde hamba ka ngarao voti. Ye udjo hundra adje ahundre, yalekeze ntsi. Baadhwi ya Wakomori wendji mwamba uka ze voti zo zipviri nayi, ngawe zo raona rashuhudia ka kweli. Za msadjadja na mizinga. Ehe. Emiyo ikoza, wanadamu wakoza, apvo ngenyi mtsoudjwa manga pvenga ono ndahupvi, na msise, mdjikalme, mratsi hundre madhambi ya bure, mbulie mawaziri wao, wamba uka hawahundru, mbulie madhwamana wahe CENI, wamba ka woyi hahundru, mbulie wazee wa Cour suprême, Sheikh Salim, na Nourdine Abodo, ne président ola Rafiki, eka wamba ndrabo ngwamdjo uona maudu ya kiyama. Nyi ndo mdjuwao. Sha nyinyi maraiya, na mtawe. Na mtawe, na mtawe, mratsi ime mapvano amba, rihundru, indri. Nyi, kamkaradhi, wana ukana baraka. Ko wanyi, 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 ngamdjo mana apvo. Ngamdjo hadala na apvo. Ngapvo Wakomori walo yapvo muhimu yahawo changement, entsi ifanye changement, ndi kwatsina haja ka Azali, ni changement, ani modalité ya maesha, pvabulwa hazi, pvake mba za ndzia za ufanya mba hazi, pvake lapitali. Ha? Enyi wangu bo watukufu wandzani mrionao. Ukaya hata Union Européenne waka waharaze voti zila kazipviri nayi, waparo himilie daula apvo ne mawaziri ya wamba ka entsi nyingi yona corruption. Devant le président de la République. E sirikali kwadja disa uzi. Pvanu kapvatsi mdru udjuo. Kapvatsi mdru udjuo. Apvo, ngaridjo onana wakati undru wadji, le 12 février, ye mandat Colonel Azali Assoumani ngayisao harumwa Union Africaine, na mkena furaha bo Wakomori ba zila mali ikao, emhuu wahe daula akauzirenga, ye pashia, neze délégation ikao, edunga ne mawaziri wao, hayini waziri yao ngubaliyo plus de 5000 euros, yenda, ubakizo loteli, yapvo ze mali zo ngazibakiyo, ngudjo baki raiya, ayake président de la République. Namredjeyi. Furaha, e mandat Colonel Azali Assoumani, Fakhamat al-Rais, Colonel Azali Assoumani, ngayisao harumwa Union Africaine, le 12 février. Yapvo e furaha iliyo yapvo, ndo tsoka zila mali ikao, zikaurengwa ze wadjiri wa Boeing, na délégation wero ha pvondze, no wandru wao hayini mdru akahunikiwa plus de 5000 euros, 10 000 euros. Zikaurengwa harumwa kesi za daula. Yapvo yo bénéfice nkuu. Labda emakati yanu, ngudjo, emali zo ngazidjo baki harumwa e daula. Ngamumbushiriyoni wakati mwema wa khairi, na nyi nampartage émission yahatru inu, ike leo wakati raonesana, kati la tsa wakati, ngamtsaho samaha, sha tsikandza, mimi hwandza niwonese mbapvi ikao ndo nifikiriyo. Tsishukuriya Mwenyezi Mungu, ye mdru ikao dhwamana mna idjana yahema pvanu leo djumwa, yatsaha samaha, usoni mwa emaraiya wa Komori, hema kalima ikao yatausa, na humenase harumwa esiasa ila, hatsaha samaha. Ndrudi tsimwesheleze zizi aka, utsihamare, utsipare wandru kahari, Colonel Azali Assoumani ahundru voti, nawe kutsuzidjuwa, baada eka ngozihakikisho ka kweli, kweli wa Komori wamtsagua, dunge kandida waho basi, hwambilwa ka hahundru, mdunge bahi, pvao nyinyi, mwambao mbohwa na mwamini uka kweli, mbohwa, maudu tsi wa kiyama bani ndrungu djoni siyo namna inu, re mawaziri wao, ranyi maraiya, mdru atsihundre na ndrabo, Hauka ine mndru ngazidjo mwenesa maudu tsi wa kiyama. Dja pvanu tsi nda hunu, hunu mtezo. Rangu ye mamiliteri wakaurenge makesi. Rangu ye mamiliteri wauwa. Mafitsi. Washilizi wa ntsende tsunda ipvi ye Komori djuka furahini. Waonesao le shama la AOS, ikao lipvuwa mdjini Singani, madjimbo ikao ngawena takriban maha 30 na Palestine, ra. Ani, zi actualité ngazi onesao makati ndanu wayo. Yapvo wakati wasaya, shemedji wangu Abdourazak Abdoulkader, wa alaikum salam, ikao hapvado wakauheya, kudjo dunu wo mpango, wa ila lika, ma salam.